Gwawriodd y mwys pesgus a throdd ei chwalu'n sêr. Neith neb frifo fi ddim mwy. Ei loches yn gel. Bwrw dy ofid arna i. Drwg Oes gen ti neges i fi arno fi? Elen! A wedi sgrech ei phlentyn, cyrchodd Arianrhod y drws. Felly, cerddodd Arianrhod allan, gan adael Gwydion i fagu'r babi. Ond nes ymlaen, mae hi'n rhoi melltith ar ei mab na fysa fe byth yn cael enw, na arfau, na gwraig. Gad lonydd i fi! O, fuck off ta! Tynnu fi lawr bob tro. Chin fucking chin. God! Pam wyt ti mor boring? Yli, be ti di wneud? Bitch wirion! Ti'n fucking liability! Os y dad yn gallu gweld chdi wan! Mistake mwya mywyd i. Oedd cael chdi! Mistake mwya mywyd i. Oedd cael chdi! Shit! Sorry, dude. Mae'n waeth na'r bitch arianrhod na. Anyway, ffwciau. Da ni'n mynd i'r festival ma ta be? Pwy sy'n chwarae anyway? Rhyw dad rock, 90s, rave, shit fel 'a. Oh, super lame. I'm in. Slay, totally. So, sa rhywun efo wbath? Woo! Oh, outfit chdi'n amazing! Diolch, mae ginogi ai. Hut pen draw os da chi isio go. Magi! Oh, darlings! Da chi di dod i weld Anti Magi gael chydig o TLC. Maginogi style. Wel, dewch, mae croeso i chi. Come to Auntie Maggie's bosom and be transformed. Bod chi ffansio bod heno mae cywion bach. A cofiwch, the sky's the limit. Dwi eisiau bod yn the baddest bitch ever. Dwi eisiau bod yn Arianrhod. Arianrhod 2.0. Gwni weld beth fedrwn ni'n neud. Dewch i fewn. Dewch. Elan bach. Ti'n edrych a million miles away. Ti'n oce, okay, babes? E, be di hwnna? O, oh, te special Auntie Maggie di hein. These give you very, very big wings, yeah. Ond not for the faint-hearted, cofia. Un tro, de, nes i ffeindio'n hyn yn Annwn. The ancient Celtic underworld. Oedd hwnna yn hell of a trip, de. Oedd ancestors fi a pawb yna hefyd, cofia. O, oedd hwnna'n agoriad llygad, de. Hyd a hynna, dda chdi. Sick. Gai un? Na. Na, dol, dim heno. Ella pan ti'n chydig bach yn hŷn, ia? Surprise! Be the fuck di hynna? Trippy shit Maginogi. Mae fod i agor llgada chdi neu wbath. Mynd â chdi ryw ancient underworld. Fatha Celtic Red Bull, neu wbath fel 'a. No way, dwi twtio hwnna. Rank! Chin fucking chin. Wow! Ti'n iawn? Heno fydd gwawrio oes Pisces. Tyred ataf i'r ennyd dragwyddol. Tyred, tyred ataf, ataf. Tyred ataf, tyred ataf. Maggie! Mae'r nos yng Nghaer Arianrhod Yn ddechrau dydd, mae'n ddiwrnod hir, ond yw'r nos yng Nghaer Arianrhod ddim yn hir. Mae'r tap wedi troi ei olaf dro. Mae'r ddesg wedi cau, mae'r drws ar glo. Daeth taw ar y sŵn ac ar y gân. Mae pawb wedi blino. Hi, Sian. Vodka tonic, please. Nos yng Nghaer Arianrhod. Diolch. Chin, chin. Chin fucking chin. Fuck off, ta. Fucking liability! Oedd y da... Oedd cael chdi! Un arall, please. Daeth gwawr i roi telyn ar ein Tyred ataf i'r ennyd dragwyddol. Brenda! Ti 'di gweld Elan? Dim yn atab ffôn he. Nath hi cymryd wbath ac oedd hi'n actio'n weird. As in really weird. Mam, ydy dy lygaid di'n dechrau agor eto? Cei loches ac ymgeledd yma. Gwladfa newydd, lle gawn chwarae mig rhwng y gwymon yn oes oesoedd. Bwrw dy ofid arna i. Elan? Oh my God, Elan. Heno. Ymuna. Elan? Be sy'n mynd mlaen? Lle da ni? Jyst gad lonydd i fi a dos adra. Cei loches yma tra ma ni. Fe fyddi'n ddiogel yma. Le, dwi'n sori am be ddudes i, oce? O'n i'm yn feddwl o. Plîs tyd adra. Heno, fydd gwawrio oes Pisces. Oes o oliedigaeth, heddwch a thrugaredd, lle gawn lesmair o dan y don. Dwi'm yn mynd adra hebdda chdi. Fedri di'm dengid oddi wrth betha. Shh! Paid â neud yr un mistêc a nes i. Sori, dwi'm yn dod adra. Ti mor debyg iddo fo. Mae'n brifo i sbio arna chdi weithia. Dwi'n colli fo. Please, fedrai'm colli chdi hefyd. Elan! Mam? Dwi'n colli fo hefyd. Heno, cyfan fydd gwawrio oes Pasches, oes newydd o oleuedigaeth, a heddwch. thrugaredd a chariad diamod.